Helo, a chroeso i'r cyflwyniad yma ar y Cymwysterau Iechyd a Gofal Cymdeithasol lefel 4 a 5 newydd. Gethin White ydw I, a dwi'n mynd i fynd drwy'r manylion gyda chi nawr. Bydd y cyflwyniad hwn yn mynd â chi drwy'r Cymwysterau lefel 4 a 5 newydd ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol ac effaith y rhain ar gofrestru fel rheolwr gofal cymdeithasol. Cymhwyster ymarfer proffesiynol lefel 4 iechyd a gofal cymdeithasol. Fe ddyluniwyd y cymhwyster hwn ar gyfer y gweithwyr hynny sy'n dymuno datblygu lefel o arbenigedd mewn maes ymarfer penodol. Gallant gynnwys arweinydd tîm neu arweinwyr ymarfer. Gellir gweld cynnwys y cymhwyster yn y fanyleb cymhwyster ar y ffordd y bydd yn cael ei asesu i weld yn y pecyn asesu. Gellir dod o hyd i rhain ar wefan dysgu iechyd a gofal Cymru. Rhaid cyflawni o leiaf 62 credyd ar gyfer y cymhwyster hwn, ac mae maint yr unedau llwybr yn ymrywio chydig, ac mae'n bosib y bydd angen ychydig mwy o credydau na hyn ar rhai dysgwyr. Mae 2 uned orfodol yn y cymhwyster, sef deddfwriaeth, damcaniaethau a modelau ymarfer sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn neu'r plentyn, ac ymarfer proffesiynol. Mae amrywiaeth o unedau dewisol neu unedau llwybr, bydd dysgwyr yn dewis un o'r rhain. Arwain ymarfer gydag unigolion sy'n byw gyda dementia, arwain ymarfer gydag unigolion sy'n byw gyda iechyd meddwl, arwain ymarfer gydag unigolion sydd ag anambledd dysgu neu awtistiaeth, arwain ymarfer gyda phlant a phobl ifanc sy'n derbyn gofal, arwain ymarfer gyda phlant a phobl ifanc anabl, arwain ymarfer gyda theuluoedd gofalwyr, arwain cymorth ar gyfer lleihau ymarfer cyfyngol drwy gymorth dulliau cadarnhaol ar gyfer ymddygiad. Mae'r uned orfodol gyntaf yr un peth ag un o'r 2 uned orfodol yn y cymhwyster lefel 4 paratoi ar gyfer arwain a rheoli, y byddwn yn sôn amdani yn y sleid nesaf. Mae hyn yn caniatáu'r posibilrwydd o drosglwyddo pe bai dysgwyr yn dymuno datblygu fel rheolwr yn ddiweddarach. Mae'r asesiad yn cynnwys tasgau strwythuriedig a osodwyd gan y corff dyfarnu, a fydd yn cynnwys gwerthuso arfer i wella canlyniadau i unigolion, gweithredu cynllun i wella arfer wrth osod ac arsylwi ar y gweithgareddau hwnnw. Cofnod myfyriol, portffolio o dystiolaeth, trafodaeth broffesiynol. Bydd pob un o'r tasgau asesu ar gyfer cymhwyster hwn yn cael ei rhyddhau fesol tipyn gan yr asesydd, a bydd hyn yn sicrhau bod yn cael ei cwblhau yn olynol. Gan hynny, bydd yr amser y mae'n ei gymered i gwblhau yn dibynnu ar ba mor gyflym mae dysgwyr yn symud drwy'r tasgau hyn. Gellir gyllido'r cymhwyster drwy fframwaith prentisiaethau, a gall dysgwyr ddewis ei gwblhau ar ei ben ei hunain, neu ochr yn ochr â lefel 4 paratoi gyfer arwain a rheoli y maes iechyd a gofal cymdeithasol. Rhaid i bob dysgwr sy'n defnyddio cyllid prentisiaethau gwblhau cymwysterau sgiliau hanfodol hefyd. Dim ond un uned llwybr y gellir ei gwblhau ar gyfer cymhwyster, ond gellir defnyddio cynnwys unrhyw un o'r unedau i liwio datblygiad proffesiynol parhaus. Rhaid i ddysgwyr fod yn 18 oed o leiaf i gyflawni'r cymhwyster hyn, a rhaid iddynt hefyd fod mewn rôl lle gallant darparu tystiolaeth o ymarfer ar y lefel hon. Mae'r cymwysterau hyn wedi eu datblygu ar gyfer meysydd swyddogaethol. Bydd yr asesiad yn debyg i ddull asesu'r cymwyster eraill, ond gan ganolbwyntio'n fwy penodol ar swyddogaethau'r rôl. Byddwn yn cynnal digwyddiadau ar wahân ar gyfer y cymwyster hyn, gan ei bod yn benodol i'r rôl.
Cymhwyster lefel 4, paratoi ar gyfer arwain a rheoli y maes iechyd a gofal cymdeithasol. Mae'r cymhwyster 60 credyd hwn wedi ei ddatblygu ar gyfer darpariolwr. Mae'n seiliedig ar gymhwyster camu fyny at rheoli, Prifysgol De Cymru, ac yn darparu'r wybodaeth a'r ddealltwriaeth sydd ei hangen ar ddysgwyr i ymgymryd ar ôl rheoli a symud ymlaen i'r cymhwyster ymarfer lefel 5. Mae'n rhagofyniad ar gyfer arweinyddiaeth a rheolaeth lefel 5 a bydd ei angen ar gyfer cofrestru, ynghyd â naill ai ymrestru ar gyfer y cymhwyster lefel 5 newydd, neu wedi ei gwblhau. Mae'r cymhwyster yn cynnwys 2 uned gwybodaeth yn unig, sef deddfwriaeth, damcaniaethau a modelau ymarfer sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn neu'r plentyn, fframweithiau damcaniaethol ar gyfer arwain a rheoli y maes iechyd a gofal cymdeithasol, arwain a rheoli perfformiad tîm effeithiol mewn gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gan bob uned gyfuniad o asesiadau ysgrifenedig a llafar arbennig gan y corff dyfarnu. Gellid gweld cynnwys yn y cymhwyster, yn y fanyleb cymhwyster, ac mae'r ffordd y bydd yn cael ei asesu i weld yn y pecyn asesu. Gellid weld rhain ar wefan dysgu iechyd a gofal cymdeithasol. Gellir cyllido'r cymhwyster drwy'r fframwaith prentisiaethau, a gellir ei gwblhau ochr yn ochr â chymhwyster ymarfer proffesiynol lefel 4 neu'r cymhwyster arwain a rheoli lefel 5. Yr isafswm oedran yw 18 mlwydd oed. Cymhwyster lefel 5 arwain a rheoli wrth ymarfer iechyd a gofal cymdeithasol. Bydd angen i ddysgwyr fod wedi cwblhau naill ai lefel 4, paratoi ar gyfer arwain a rheoli, neu gymhwyster camu fyny i reoli Prifysgol De Cymru, cyn dechrau'r cymhwyster lefel 5. Mae'r cymhwyster hwn yn ei gwneud yn ofynnol i ddysgwyr roi'r wybodaeth maent wedi ei ddysgu yn y cymhwyster neu cymhwysterau lefel 4 ar waith. Felly, mae'n rhaid i ddysgwyr fod mewn rôl lle gallan ddangos eu bod yn cwrdd â'r gofynion. Mae'r cymhwyster yma yn 120 credyd, sy'n cynnwys 90 credyd gorfodol a 30 credyd o unedau dewisol. Mae'r 90 credyd yn ymdrin ag agweddau generig ar arwain a rheoli gwasanaethau gofal cymdeithasol, gan gynnwys ymarfer sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn neu'r plentyn, perfformiad tîm effeithiol, ansawdd y gwasanaeth a ddarperir, ymarfer proffesiynol, diogelu ac iechyd a diogelwch. Bydd yn ofynnol i'r rheolwyr newydd wrth gofrestru naill ai feddu ar y cymhwyster hwn, neu fod wedi ymrestru ar ei gyfer. Rhaid i'r rhai sydd wedi cofrestru ar y cymhwyster ei gwblhau cyn pen 3 mlynedd ar ôl dyddiad cofrestru fel rheolwr. Mae'r asesiad yn cynnwys prosiect busnes yn seiliedig ar gyfle ar gyfer darpariaeth newydd neu ddiwygiedig yn y gwasanaethau sefydliad i wella'r môr y darperir gwasanaeth. Cofnod myfyriol, portffolio o dystiolaeth, trafodaeth proffesiynol. Gellir gweld cynnwys y cymhwyster yn y fanyleb cymhwyster ac mae'r ffordd y bydd yn cael ei asesu i weld yn y pecyn asesu. Gellir weld rhain ar wefan dysgu iechyd a gofal Cymru. Gellir cyllido'r cymhwyster drwy'r fframwaith prentisiaethau a isafswm oedran yw 18 mlwydd oed. Gellir defnyddio'r fframwaith cymwysterau ar gyfer gofal cymdeithasol a gofal plant rheoledig i weld pa gymwysterau sy'n ofynnol ar gyfer gwahanol rolau. Mae'n fframwaith rhyngweithiol
y gellir ei ddefnyddio i ddrilio i lawr o feysydd gwasanaeth i rolau ac yna'r cymwysterau sydd eu hangen. Mae'r fframwaith cymwysterau ar gyfer gofal cymdeithasol a gofal plant rheoledig yn nodi'r gofynion ac argymhellion ar gyfer cymwysterau ar gyfer amrywiaeth eang o rolau. Cymwysterau cyfredol a dderbynir. Mae hyn yn nodi'r cymwysterau cyfredol a dderbynir ar gyfer ymarfer ac a oes gofynion cofrestru ar gyfer rôl benodol. Gofynion eraill. Mae hyn yn nodi gofynion ychwanegol a benir gan eraill, enghraifft rheoliadau gwasanaeth. Cymwysterau eraill. Mae hyn yn nodi cymwysterau cyfredol neu hun eraill a dderbynir ar gyfer ymarfer. Cymwysterau eraill y Deyrnas Unedig. Mae hyn yn nodi cymwysterau yn y Deyrnas Unedig a dderbynir ar gyfer ymarfer ynghyd ac ychwanegiadau allai fod yn angenrheidiol. Gofynion sefydlu. Mae hyn yn nodi gofynion sefydlu penodol, a lle bod hynny'n berthnasol, dylenni i fframwaith sefydlu Cymru gyfan. Hyfforddi a dysgu o gyfrestru. Mae hyn yn nodi'r gofynion hyfforddi a dysgu o gyfrestru ar gyfer rôl benodol. Ac fe gellir ddod o hyd i'r fframwaith cymwysterau ar ein gwefan. Rhestrir y cymwysterau sy'n ofynnol ar gyfer pob rôl ar y fframwaith cymwysterau. Weithiau gall rheolwyr feddu ar gymhwyster tebyg un o'r rhai a rhestrir, enghraifft diploma lefel 5 mewn arwain gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol, rheoli oedolion. Ond y byddent eisiau gweithio mewn rôl wahanol mewn gwasanaeth cartref gofal, o bosib. Lle bydd angen diploma lefel 5 arnynt mewn arwain gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol, rheolaeth breswyl oedolion. Enghraifft arall fyddai rhywun yn dod i weithio i Gymru o genedl arall yn Deyrnas Unedig. Yn y gorffennol, byddai rheolwyr wedi gallu ychwanegu at eu cymwyster gydag unedau ychwanegol, ond nid yw hyn yn bosib mwyach. Yn dilyn trafodaethau gyda'r sector, rydym wedi penderfynu datblygu fframwaith sefydlu ar gyfer rheolwyr gofal cymdeithasol. Mae'r fframwaith sefydlu yn seiliedig ar ddilliannau dysgu cymwyster lefel 5 newydd. Byddwn yn cyflwyno hwn yn ddiweddarach ar gyfer pob rheolwr gofal cymdeithasol newydd, ond i'r rhai sy'n dymuno defnyddio cymhwyster amgen, fel rydym ni newydd ei ddisgrifio, bydd angen ei gwblhau o fewn 2 blynedd cyntaf eu cyfrestriad. Bydd hyn yn sicrhau ei bod wedi cael y cyfle a'r cymorth i ddatblygu'r sgiliau a'r cymwyseddau ar gyfer ei rôl newydd. Bydd cwblhau'r fframwaith sefydlu yn disodli'r angen am unedau atodol. Bydd rhai sy'n symud o genedl arall yn y Deyrnas Unedig yn dysgu am ddeddfwriaeth benodol i Gymru ac yn dangos sut maent yn cymhwyso hyn yn ei hymarfer. Ar hyn o bryd, rydym yn gweithio ar ganllawiau manwl ar gyfer hyn, a byddwn yn cynnal sesiynau i gyflogwyr, ychydig yn ddiweddarach yn y flwyddyn. Bydd hyn yn cynnwys pwy fyddai'n gyfrifol am lofnodi'r fframwaith, fel un sydd wedi ei gwblhau. Bydd yn cael ei weithredu ar unwaith ar gyfer rheolwyr hynny sydd ei angen i ychwanegu at gymhwyster ac yn ddiweddarach yn y flwyddyn nesaf at ddefnydd cyffredinol. Os oes gennych unrhyw ymholiad am gymwysterau, yna cysylltwch gyda ni. Diolch am wrando.